Već na samom početku emisije pitanja gledalaca, Ana Belatija posvađala se sa Markom Miljkovićem, kada je rekao da ona uzima od lune dnevno po nekoliko stotina evra. Tada se pevatica nije suzdržala, pa je nasrnula na dečka svoje čerke. Luna Đogani ovo je žestoko zamerila Marku. Ne možeš tako da razgovaraš sa mojom majkom, ja sa tvojom nikada ne bih tako. Moja kuća nema fasadu, ali imaće je jednog dana. Tvoja majka ne može ovako da priča, vikao je Marko, kada Satija sova ponovo zaletela na njega. Ne mogu više da ga slušam kako laže, pričala je Anabela.